Jadi mulai tema dia mata di bata. Ala nunga dilihat di hita tiki di bagasa tikion. Ima nama jalo pasu pardong asari peon. Anak do parometa sia tuhata marhite na bosona. Sialani tuhamuna nama tuan nami. Permisi hami akaraja. Asahu mulai hami. Dia kaulon nami di bagasa tikion. Mamita godak kami. Mangido mapa mi tuhamuna saluhuna amataraja do inata sori pada. Suang songoni nang akka tuhamuna hula-hula nami saluhuna butima. Songoni ma dihamuna nama lo nami. Alanunga ripaha midiso saluhuna namaraha marangi suang songoni akan nangi boto nami. Baik damang ma alu-alu damang ma tua mata debata asa anggiat debata nama juluani diulau nami di baga sadarion alu-alu damang ma. Simpel-simpel mata mana teh? Alanunga sikop dia lolo damang tua mata debata. Baik damang mamu godang mula-mula sekalian mado godang soba. Nunga di baik damang godang mula-mulai do godang sobai. Neng mga liat mahami baik damang ma godang liati.
Horas. Mau lihat tema dia muna malo nami. Asang giat matutu lihat panggabia parurasa dihamil saluhu na dia kena marhawarangi dua kasat tikion. Ditabania ka namalo nami asa totong humeme hami anak do parumain nami di ala nila seniruhan nami di bagasat tikion ala naung majalo pasu-pasu parrangasari peon anak do parumain badamang ma godang marmeme. Asmarwani badan lasmano todi sanggia ma tunaulinai pakemuna soni mahatasak kami tuhamuna salukna suhuk nami. Jadi tikion pinasa ma tuhamuna raja di pamuron nami. Mau lihat ma digamuna hula-hula nami. Di pertikienon di pasahat tamuna tuhami parkelengom muna. Dilas ni rohamunai nado dohami totong parkelengom muna marlas ni roha. Di bagas atikion, di nama jalo, pasu-pasu parbogasan mututu, lain nami doh pau nami. Sebagas joron itu hatai, margiti na posona, hami betong pargelengom muna, totong do martamiang, anggi matong, rumah tangga na bahagia nasida, tuak katikinan yang ro. Akar raja nami raja ni hula-hula, didok na tua-tua, dah sudah inna pulung, nampe sosako jadi balua, balia. Dan sudah pasahaton nami sobani hum nami tuhamuna hula-hula nami tumpe si patu paun di tangan nami nasusadia akar raja nami raja ni hula-hula tumpe 10 jari-jari
pasapul sera si majujung rohami marsopa madapotok kamuna saluna las marohani banamu las marohani todimu Gabi raja di bawah. amang pada nami asa nang borha mahami madapoton hula-hula nami berhite sopani hum nami asabai majolo godang nahob bartusi.
nungatung las rohanami imana rohamu mendapotok kami manoba-noba hami tu tekas do huber kami sian ias ni rohamuna rohamu manoba-noba hami kaula-ulamuna dipatu pahamuna do sian na ias ni rohamunai songon nandok na kanamatuai ni uturin na daka-daka madawaka ebeng-ebeng roham wakaraja nawang boru nami manoba kaula-ulana umuna huhut mardongak ebeng sialani akaraja ni ang boru Seanggia madi pasu-pasu Tuhan. Di laut tua madi hamuna kagabena niula. Sinurna kapapahana tujulan narion. Tutorok na dong akajolma. Tarlumobi makahi pason. Do gajang numur di pasal Tuhan mai Tuhamuna sarukna raja ni pergelengon nami. Mau lihat Ya, bisa tulang. Bado sumarwata sitio-tio ne. Olah tulang, olah. Nama lo nami. Ala nunga sikop pami. Karena marhula-hula baru di bangsa Tikion. Naik sebulan nami mau laun nami on tinahom main naik tio minatu panawatan baik panginggian di woras bedamang mas tio asal rokok kami tulu hali hata horas Hamuna hula-hula nami nanebangan purba mergana songonima nang tulang nami hutasoit baru bunai tulang sudima namargor hula-hula saat hula-hula bersiat saling masuk mahamuaka raja ni hula-hula hita peta atur mabarisat tadison
Sasia. Imana rohamu madapotok kami kerajaan pergelangan muna diwak kamuna boras pir sianggia ma desa tok tuan songona ni dok ni badamu mana ini dok todim songona tanah madua madohonon firman lapok di bawah pasalongan firman tentu todinami ke pergelangan muna julu ma roh dihami dalam di pangomongan kemana tuan songoni mana dihamu kahula nabi saluhu nah sianggia ma dilaut tuhan dihamuna akka bisuk gajang liur tu sirak nama ka hula-hula nabi saluna soni mah hata nami kerajaan nami dia wakalasod di haroromuna ditarsingot sopa nami nakaning para dopuk kamuna hula-hula nabi saluhuna tu soni be boy terpatu pahami kerajaan hula-hula ulas marwani badan ulas marwani todi pertagi yang mau tu mata debata anggiat di laut tuan di hamiai kagawe dan diula silur papahana tuzulan daron asa adong dope patu pon nami mulu uzel gesani lamar adopok kamuna salurukna hula-hula nami silok bodi kerajaan di hula-hula nami maunya teh memang baru di haroromuna nakaning nama bado bahami lunga tumas sailas roh nami asimatong rohani Tuhan tujulan nyarion di paso-paso Tuhan tama buru do hela nami situ wananaki situ boru matutu mari hite-hite tangyang nami hula-hulana asa dotong di pasahat Tuhan tay ido na tahirim apalagi bagasan tikyon atau asima rohani Tuhan ta di paso-paso Tuhan ta ma gawin na ni ulang muna di gadian sinuro kapahapam matutu songoni masidor nami asabako na warhalto matong niagatan di rogean oras mahami hula-hula na mansalo songoni mahamu atong paguron nami na mga liyan matutu jadi selanjutnya mak ala karohamu amang guru maro bado pahami na kaning didok roha dadi asa roh mahami lahu manawi niwai kamu gawe raja ni ulah ala burhan na mahami lahu marmewi no manawi niwai pangurun nami bay maso godang na upartusi
Dalam kami matangiang gitu Tuhan. Daksa dia na upas sa kami laro to boruna, to ito na. Ale gumulang ko tanyang kami tu Tuhan. Marhite-hite mo na Tuhan. Ang giat di pasaw Tuhan ta. Keluarga si Tiruon na bahagia mo. Ido na masih holongan. Bulunung mo masih holongan.
ape di bagasa keluarga totong dari dos ni roha. Di masih lawan nabi na atap sauna los pada dua na asa titi masih gopa hodong los rumah. Tuk selama ni pinagu kan patuhan ya ka tulang ulang sa totong matong gudang ma pinasuna. Pinasama tong guru.